muab lais rau kuv. Kom tias koj tso kuv thaij koj yog li. Twb muam koj hu li cas na? Koj lub npe hu li cas na? Yuav muaj lub npe hais Tab xeem Hmoob tsi os? Xeem Hawj. Tab koj tuaj twg tuaj na? Nyob ntawm no xwb los? Zoo mas. Koj muaj tsawg xyoo na Tab? 14 xyoo, yuav muaj 15 os. Nyuam qhuav muaj 14, koj nyuam tau 14 xyoo xwb. Ntsia koj tsis khwv 14 xyoo. Koj tseem me me ntawd, koj nyuam me me li ntawd ntshe tuaj pov pob xwb tsis tuaj nrhiav tus hlub li lauj. Tuaj nrhiav hluas nraug xwb. Li ntawd puas laib hluas nraug mas yog li? Twb tsis laib. Tes laib tsis tau hluas nraug tes nrhiav tus hlub mas yog li. Tab koj nyob no koj ua dab tsi xwb? Koj nyob lub zos no koj ua dab tsi? Kawm ntawv xwb los? Hnub no vas xaum vas thiv phav tes tuaj pov pob no. Tab, koj keej dlhau, koj twb tso kuv peb zaug. Koj hais kom tias koj tsis tau xav muaj tus hlub. Koj tsis tau xav muaj tus hlub los koj xav muaj hab? Kav liam. Ua li ntawd tseem hluas hluas twb tso siab kawm ntawv mas. Hais li ntawd kom tias koj tsis kam qhia koj npawb xov tooj rau peb li lauj yog li? Tsis hais tias peb pom twb zoo zoo nkauj na. Koj puas kam qhia? Qhia mus peb hu koj. Peb hab peb tus kheej, kuv hab kuv tus kheej. Tau. Koj npawb xov tooj li cas? Ua li ntawd ua koj tso na tab.